korang baru saja saksikan contoh apa yang kita akan buat di dalam tutorial ini. So tanpa melengahkan masa, kita create saja composition baru. Okey, benda pertama yang kita kena buat, kita kena import lagu masuk ke dalam After Effects. Korang boleh pilih saja apa-apa lagu yang korang nak. Kemudian kita kena masukkan lagu tu ke dalam timeline kita. Okey, step yang kedua, kita kena pergi ke layer, new, dan kemudian kita kena create solid baru. So klik saja OK dan kita dah ada solid. Step ketiga, kita kena pergi ke Effects dan Presets panel. Kalau korang tak ada Effects dan Presets panel, pergi saja ke Window dan di sini korang boleh cari Effects dan Presets. Di dalam window ni, kita akan cari satu efek namanya Audio Spectrum. So tarik saja efek Audio Spectrum ni masuk ke dalam solid yang kita create tadi dan dia akan keluar efek controls. Okay, so di sini kalau korang perasan dia ada audio layer. Audio layer ni kita akan pilih lagu yang kita masukkan dalam timeline tadi. So bila kita play kita punya timeline, korang akan nampak dia dah mula ada audio shapes. Okay, so macam mana kita nak bagi audio shape ni lagi jelas? Benda yang kita boleh buat, end frequency ni saya suka letak pada 300. Okey, bila kita letak pada 300, audio shape dia akan jadi lebih jelas. Tapi tak semestinya semua lagu kena guna end frequency 300. Depends kepada lagu. Kadang-kadang ada lagu yang sesuai dengan 500, 600 dan seterusnya. Tapi saya suka guna 300. Okey. Jadi macam mana kalau kita nak ubah shape audio spectrum kita jadi bulat ke, square ke ataupun apa-apa jenis shape, kita boleh guna mask. So di dalam timeline tadi, klik saja kita punya solid dan kemudian kita pergi saja kepada shapes. Saya akan pilih ellipse tool dan saya akan create satu mask berbentuk bulat. Tekan shift untuk bagi bulat di sekata. Kemudian kita adjust saja position mask ni. Double klik saja kepada mask tadi. Dan apa yang saya suka buat, saya suka pergi ke sini, choose grid dan saya akan pilih proportional grid sebab saya nak saya punya mask betul-betul di center. Okey. So sekarang saya punya mask dah center, saya tutup dulu proportional grid tadi. Apa yang saya boleh buat di dalam effects audio spectrum ni, saya boleh pilih path. Path ni akan ikut path mask kita tadi. Select saja mask satu yang kita buat tadi. Sekarang audio wave kita ikut shape mask. Dan korang boleh buat untuk apa-apa jenis shape saja. Contohnya saya akan guna pen tool ni. Saya akan buat shape yang agak funky. Kemudian saya tukar saja path kepada mask 2 dan dia akan ikut shape mask 2. Tapi sebelum tu saya kena remove dulu mask 1 sebab mask 1 tadi dia kacau. Okay, so sekarang nampak tak? Dia akan ikut shape ini. Okay, so korang boleh eksperimen dengan yang ni, tapi saya akan guna circle saja. So kat sini saya nak share hue interpolation. Di sini kalau korang naikkan value dia, audio spectrum korang akan jadi lagi colourful. So ini adalah sampel dia. Kalau saya personally, saya suka letak ni pada 90 sahaja sebab saya tak suka colourful sangat. Okay, so next saya akan import background masuk ke dalam audio spectrum saya. Saya import saja dan saya masukkan dia ke belakang. Dan kalau korang perasan, background ni lagi cerah daripada audio spectrum. So apa yang kita boleh buat, kita tekan T di keyboard dan rendahkan saja opacity background kita. So kita letak saja pada 30%. So sekarang kita punya audio wave nampak lagi jelas. Tapi still tak cukup jelas. Saya akan tambahkan dia punya thickness. Mungkin saya letak dalam 4.5. Okay. Dan saya tak suka dia ada dua side macam tu. Saya nak dia ada satu side saja. So kita boleh guna side A sahaja ataupun side B sahaja. So saya tunjuk contoh. Ini adalah side B sahaja.
Dan ini adalah side A sahaja. So ini terpulang kepada korang, mana yang korang lagi suka. Personally saya suka side A lah. Okay. So saya akan panjangkan ni lagi dengan menaikkan value maximum height. Okay. So bila kita naikkan maximum height dia, kita boleh nampak dia punya line jadi lagi tinggi. Okay. So kemudian apa yang kita boleh buat untuk bagi menarik, pergi balik kepada background tadi, tekan P pada keyboard. Okay. Di position kita nampak ada keyframe, tekan alternate pada keyboard dan klik pada button stopwatch ni. So di sini delete sahaja ni dan type wiggle, W-I-G-G-L-E, lepas tu apa ni, bracket. Di sini kita akan letak 0.5 dan mungkin di sini kita akan letak 50. So apakah ini? Apa yang dia buat adalah dia akan gerakkan background kita secara random. Nampak tak? Dia akan gerakkan macam tu. So kalau contohnya kalau kita tak suka, kita just boleh adjust saja value dia. So di sini saya rasa macam pergerakan dia banyak sangat. So saya akan letak 0.5 equals to 10. Okay. So ni dia gerak smooth sikit, tak adalah macam kecoh-kecoh sangat. Saya pun pening kalau tengok dia kecoh-kecoh sangat. Okay. Satu lagi, mungkin kita boleh add Gaussian blur kepada background. Okay. So kita masukkan Gaussian blur. So apa efek ni akan buat adalah dia akan blurkan kita punya background. Naikkan saja mungkin kepada 25 dan dia akan blurkan background kita. Okay, lagi satu, mungkin saya nak audio spectrum saya ni ada glow. So saya akan masukkan glow effect. So search saja glow, tarik glow, masuk ke dalam kita punya solid tadi yang ada audio spectrum. Sekarang kalau korang perasan, dia macam dah ada glow effect. So kita boleh adjust saja glow effect ni. Mungkin glow radius kita letak 15, glow intensity kita bagi dia cerah sikit. Tak nampak sangat tapi tak apalah, tak 5 ke apa ke. So sekarang kita punya effect dah jadi macam ni. Okay. So kemudian apa yang kita boleh buat, kita hiaskan sahaja kita punya video. Kita letak sahaja, mungkin korang nak letak logo korang kat sini ke. Contohnya lah, for example kan, logo. Macam ni pun dah nampak smart lah. Lama logo. And then kemudian mungkin tambah lagi satu teks, music by Ardent. Okay. So ini ikut kepada kreativiti masing-masing. Dan last sekali saya nak tunjuk macam mana saya buat box tadi. Itu mudah saja. Saya pergi kepada shape tools, pergi ke sini dan saya ambil rectangle tool. Saya buat saja satu shape box. Sorry. Sebelum tu pastikan korang tak select apa-apa layer di dalam timeline. Kemudian select rectangle tool dan create shape baru. Okay, so yang ni saya main agak-agak saja. Okay, so lepas tu saya alignkan dia. Okay, kemudian kalau korang ada fill, klik saja fill. Lepas tu buang saja fill dekat sini, klik none. Lepas tu kita buat stroke warna putih. Ni, ambil stroke solid color warna putih. And then tada, sudah siap kita punya apa? Suicide Ship entah yang YouTube punya channel tu. So sekarang korang dah boleh buat YouTube channel music sendiri. Okay. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Ini adalah tutorial H2G.